John sut Kipana Thupha bung 1. Thu chu tahsa ahung soh tai. Chang 1. Atila chu thu um ahin, thu chu Pathen toh uma ahi, chule thu chu Pathen ahi. Chang 2. Hichu atila Pathen toh uma ahi. Chang 3. Ama vanga thil jouse uma ahi. Aum jouse hi ama louva um khatcha jong aumpoi. Chang 4. Ama a chun hinna aumin, chule hinna chu Pathen vah ahi. Chang 5. Chuin vah chun muthim lah ahin salin, ahin muthimin ana hepoi. Chang 5. Pathen a kona hin kisol mi khat ahungin, ama chu amin John ahi. Chang 7. Ama vanga mi jousen atahsan theina dinga vah thudol chu hettohsah dinga, hettohsah a ama chu hunga ahi. Chang 8. Ama chu vah chu ahipon, vah thudol chu hettohsah dinga hung joh ahibouve. Chang 9. Vannoiya hunga mitin hung sal vah chu vah tahbeh ahi. Chang 10. Ama chu vannoiya ahung umin, chule vannoi hi ama sem ahi. Ahin vannoijin ama ana hepoi. 11. Ama, ama ate henga hunga ahin, ama aten ana sangpouve. 12. Ahivangin aman ana sanga ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thu apetai. 13. Chuteho chu thisan le tahsaphe lunglam le mihem lunglama kona peng hilouvin Pathen hin ahibouvui. 14. Chuin thu chu tahsaphe ahung sohin ilah uva ahung chengin, keihon aloupina Pa a kona chapa changkhat seh loupi chu lungset le thutah dimsetin kamutauve. 15. John in ama thudol chu ahettohsah len, kanunga hunga chu keima sangin amasa jotai. Ama keima masangpeh a um jingsa ahi, tin asame. 16. Ajeh chu ama aletsetna kon chun eiho lungset chunga lungset ichang tauve. 17. Ajeh iham itile danthu chu Mose peh ahin, lungset le thutah chu Christa vanga hung umdoh ahi. 18. Koiman imatih chanin Pathen amukhapoi. Pa oma beh jing Pathen chapa changkhat chun aphondoh ahitai. Twilutsah John hettohsah. 19. John thu hettohsah hiche ahi. Koi nahim, tia dong dinga Jerusalem a kona Juda hon thempu ho le danthu sun ho ahenga asol u chun, aman aseidoh jenge, aseilep poi. 20. Aseidoh jengin, keima Christa kahipoi, ati. 21. Chuin amahon adongun, koi ban nahim? Elijah nahim? Atiule aman, kahipoi, ati. Themgao chu nahim? Atiule, kahipoi, ati. 22. Hijeh chun amahon ajah a, koi nahim? Eihin solte ho kadonbut theina dinguva koi kahi nakitim? Atiuve. 23. Aman, keima Isaiah themgao sei, Pakai lampi semjangun, tia gamthipma khosama mi khat ogin chu kahi, ati. 24. Amaho chu Pharisee ho hinsol ahiuve. 25. Chuin amahon adongun ajah a, Christa nahilouva, chule Elijah la nahilouva, themgao chu la nahiloule, ibola baptize nachansah ji ham? Atiuve. 26. John in adonbunin ajah uva, keiman twiya baptize kachansah ji ahin, nalah uva nanghon nahetlou u mi khat adinge. 27. Ama chu ahi, kanunga hunga, keima akeng chotkhao sutlham hoi jong kahipoi, ati. 28. Hicheng chu Jordan gala Bethany a John baptize chansahna a chu soh ahi. Veuvin Pathen kelngoi nou. 29. Ajingin ahenga Jesu ahung amun, hichun veuvin, vannoi chonset pumang Pathen kelngoi nou khu. 30. Ama hi ahi, kanunga hunga keima sangin amasa jotai, tia kasei chu. Ijeh inem itile ama keima masangpeh a ana umsa ahi. 31. Keiman ama kana hepoi, ahivangin Israel lah a ama phondohna dinga twiya baptize chansah a kahung ahi, ati. 32. Chuin John in ahettohsah in, keiman vakhu banga lhagao chu vana kona ahung kumlhah a, achunga achuh kamun, achunga aumden tai. 33. Chule keiman ama kana hepoi, ahivangin twiya baptize chansah a eisola chun kajah a, nangman Lhagao ahung kuma achunga aum namu chu, ama chu Lhagao Thenga baptize chansah ding ahi, eiti. 34. Chule keiman kamun, ama hi Pathen Chapa ahi, tia kahettohsah ahitai, ati. Jesu seijui masaho. 35. Chukit man ajingin John adingin aseijuiho ni toh ahin. 36. Jesu avale chu agaven, vevin Pathen kelngoi nou khu, ati. 37. Chuin aseijui teni chun athusei chu ajalhonin Jesu nung ajui lhontai. 38. Chuin Jesu akiheijin, amanin anung ajui lhon chu amun, ipi nahol lhon ham, ati. Chuin amanin, Rabbi, hiche houhil tina ahi, hoiya naum jim, ati lhonin ahile. 39. Aman, hung lhonin, hung ve lhon ta, ati. Chuin ache lhonin aumna chu agamu lhonin, chuin hiche ni chun ama toh aum lhon tai. Hichu nidan 10 don ahi. 40. John thusei jah a anungjui teni khat joh chu Simon Peter naopa Andrew ahi. 41. Ama chun amasapen in asopipa Simon chu amun ajah a, Messiah kamu tauve, ati. Hichu Christa tina ahi. 42. Hitichun Jesu henga ahin puijin ahi. Jesun ama chu aven, John chapa Simon nahi, Kephas nakisah ding ahi, ati. Hichu Peter tina ahi. Jesun Philip le Nathanael akou. 43. Chuin ajingin Jesu Galilee gam lama che agon ahile, Philip amun ajah a, neijuiyin, ati. 44. Philip chu Bethsaida khoa mi ahin, Andrew le Peter chena khoma ma chu ahi. 45. Philip chun Nathanael amun ajah a, athudol Mosin danthu bua asut le themgao ho sut ama chu kamu tauve, Nazareth Jesu, Joseph chapa chu, ati. 46. Chuin Nathanael chun ajah a, Nazareth khoa kona thilpha soh thei ngai em, ati. Philip in ajah a, hungin lang hung vetan, ati. 47. Jesun Nathanael ahenga ahung amun, athudol aseijin, vevin Israel mi tahbeh, phatlhemna neilou hel khu, ati. 48. Nathanael in ajah a, hoiya kona iti neihet ham, ati. Jesun adonbut in ajah a, Philip in nakou masanga theichang phung noiya nauma chu kamu nahi, ahitai, ati. 49. Chuin Nathanael in adonbut in, Rabbi, nangma Pathen chapa nahi, nangma Israel te lengpa nahi, ati. 50. Jesun adonbut in, keiman najah a, theichang phung noiya nauma kamu ahitai, tia kasei jeh a chu natahsan ham? Hiche sanga chu chungnung jo namu ding ahi, ati. 51. Chuin aman ajah a, tahbeh a kaseipeh nahi, van akihon a, Pathen vantil le ho Mihem Chapa chunga akaltou le akumsuh namu ding ahi, ati. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.